Yn de romte tusken de doarpen. Heech oan de nachtlike himel wurde yn mânske skuorren ús âlde simmers bewarre, lykas dy fan 1980. In bern, sinnehier, 4 jier, op in plestik trekker, trapers oan it foartsjil, makket de lange reis nei heit. En it is sa'n ein om nei Surhuzum ta te fytsen en de kroech fan Piersma. Mei lange eagen sjocht er om him hinne. Yn de auto wiene se der samar. En oft er werklik Surhuzum hellet of net fierder komt as de râne fan it eigen doarp, miskien net iens hielendal fan it hiem dat dan grut genôch syn universum is. Ysko mei heit by Piersma yn de fakânsje. Biljartballen rôlje as Venus en Mars. Dêr moat de jonge ferdomme net wer mei syn klauwen oan sitte. O sjoch him ris gean. Lytse Voyager yn de magnetosfear fan Surhústerfean. It bekende stelsel ferlitten. Yn de romte tusken de doarpen kin er speure en ferdwine yn alles wat der net is.